Pathian nih damnak a kan pek i tuzaan zong amah bia le hla ngai kho dingin caan kan hmuh tikah a sunglawi tuk hringhran. Nunnak damnak caan sunglawi a kan petu kan Pathian a hmasabik ah a min thangṭhat si ko seh. Cun tuzaan Pathian thawngṭha i hrawmṭi dingin caan a hmangmi vialte hika hmun hin Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Pathian thluachuah a thar in nan dihlak cungah tlung ko seh. Atu bantukin caan sunglawi Pathian nih a kan pekmi chungah tuzaan ah a biathiang phuang dingin a salpa Reverend Thawng Lian siseh, a salnu Dawtin Phuting siseh, Dam tein Pathian nih thlua a chuah hna i damnak a pek hna caan an kan hmenpiak khawh lai ca zongah kan i lawm tuk hringhran ti kha lunglawmhnak van chim ta kan duhmi a si. I tuzaan zongah kanmah le kan umnak hmun cio tein kanmah lawng Pathian thawngṭha hi ngaih si loin Facebook in siseh group kip kan ngeihmi cio zongah atu bantuk Pathian thawngṭha ngaihnak program kan ngeihmi hi rak kan phawtzap piak hna u, rak kan share piak hna u ti zong kan in sawm hna. Kha bantuk program kan share mi kha kanmah pumpak in Pathian thawngṭha kan chim zong a si ti lungput he tu bantukin khat le khat i bawm cio hna u sih ti zong zaangfah kan in nawl hna. Tuzaan kan program kan thawk cang lai. A hramthawknak ding ca Baibal ca ka rel lai. Cu dih hnuah thla ka van cam colh lai i cu thla ka cam dih tikah hla a kan sakpiaktu Dawtin Phuting nih solo a kan sakpiak lai i cu kan sakpiak dih tikah Pathian thawngṭha kan ngaihnak a si te lai i cu thawngṭha kan ngaih dih tikah a voi hnihnak solo kan ngaih ṭhan tikah ka ti khan in kan caan amah le dawtdawt in kal khawh kan i zuam hna lai tiah van lakter ta ka duhmi a si. Tuzaan Pathian biathiang kan hruaitu ding i ka van rel duhmi cu Galati a ngan pali Galati a ngan pali a hme pali le panga ka zawn kha ka van rel lai. Sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah Pathian nih a fapa kha a run thlah. Nu chung khan a hung chuak i Judah mi nawlbia tangah khan a um. Cucu nawlbia tang i a ummi hna kha luatter awk le kannih kha Pathian fa i can awk caah a si. Kannih kha Pathian fa i can awk caah a si. Pathian sinah thla kan cam lai. A lian ngan zeizong vialte sertu Bawipa kan Pathian, na cungah kan i lawm tuk hringhran. Vawlei cung chawva nih cawk khawh lomi le vawlei cung sining nih thlen khawh lomi nunnak damnak caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Cui caan sunglawi na kan pekmi chungah hin tuzaan zongah Khrihfabu nih khua a khanmi program chungah Bawipa a takin a tlintertu cu nangmah na si. Bawipa Pathian a zan nganak zong nangmah thawngṭha thei kho ding le Bawipa Pathian na hla thiang thei kho ding in caan na kan pekmi a sunglawi tuk hringhran. Tuzaan caan i Bawipa Pathian na thawngṭha bia hla thiang in a phuangtu na salnu siseh, bia in a phuangtu na salpa zong siseh, an nunnak tharchuah hna law, an hmurka tharchuah hna law, an aw an zai an biafang vialte nangmah nih thlua na chuah i tuzaan i Bawipa na thawngṭha a thei ngaitu vialte hna kan caah thlarau thazaang ṭhawnnak, thinlung taksa i hliphlaunak le Bawipa Pathian ṭhawnnak thar a kan petu na bia a si ṭhan khawh nakhnga ding caah na sinah Bawipa thla kan cam. Maw Pathian hi program a kan hruaitu le hi program chung i tlamtlingnak vialte Bawipa nangmah sinin kan hmuh khawh i a kan hruaitu ṭhabik nangmah rong si hram dingin hi kan program kan nunnak kan pum kan thlarau vialte nang kut chung a thar in kan in pek. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. I atu cu solo kan sakpiaktu dingah kan fanu Dawtin Phuting kan sawmnak a si lai. Pathian thangṭhat dingin hla a sakmi hi kan dihlak nih thlacamnak he ngaih i zuam cio hna u sih tiah kan sawm hna. I amah hi CYO hlazuamnak ah Indi CYO hlazuamnak ah pakhatnak a kan hmuhpiakmi kan fanu a si. Cucaah atu bantuk pahrang a ngeihmi Pathian thangṭhatnak caah a hman khawh hi a sunglawi tuk hringhran. A cungah kan i lawm i upatnak zong kan pek ti kha van chim ka duh. I atu cu amah nih hla a kan sakpiaknak caan si cang lai. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun hi cun hi bantukin caan ṭha ka hmuh caah kaa lawm. Hla ka sak dingmi cu Abraham Pathian ti a si lai. Ei aw ti rawl kan ngei lo lio caan zongah kan sinai tum cawpmi kan Pathian kan theih lomi le laksawng a kan pekmi Emmanuel Pathian kan caah a ṭha. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, oh na min cu ti kan si. Harnak kan ton caan a kan bawm cheutu kan phu kan tawk lo laksawng a kan pek i a dawtnak vel in lam a kan hruai. Abraham Pathian on sunglawi tuk ee. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, oh mi van kan si. Jesuh thawṭhannak a kan thawṭhan ve cang. Kei a thi ciami misual kei hi putawk lo laksawng sung a kan pekmi cu Thlarau thiang taksa damnak a kan pek. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, oh mi van bik kan si. Harnak kan ton caan a kan thawm ṭheutu, kan phu kan tawk lo laksawng a kan pek i a dawtnak vel in lam a kan hruai. Abraham Pathian aw na sunglawi tuk ee. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob. sa ko Pathian Jacob thluachuah petu kan Pathian kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, oh mi vanṭha bik kan si. Hallelujah, oh mi vanṭha bik kan si. Tuzaan i thawngṭha a kan chim dingmi hi tlawmpalte theihternak ka van tuah ta lai. I amah hi Reverend Thawng Lian a si i atu Indianapolis Chin Evangelical Baptist Church ah pastor a ṭuan liomi a si. I amah hi Khrihfa upa zung pastor a ṭuan hlan ah caan saupi a ṭuan i Khrihfa upa a ṭuan pah in Bible sianginn a kai i cuticun Indiana Bible College in degree Bible degree a lak dih hnuah atu bantukin CEBC Khrihfabu ah pastor in Pathian rian a ṭuan liomi a si. I tukum ah khan Pathian nih thlua a chuah i ordination zong tukum ah tluang tein a kan hmuhpiak a cungah kan i lawm tuk hringhran. I amah hi a min kep kan ti lai cu a min kep Laimi cu min kep kan ngeih caah Bawi Ṭha Peng pa ti hi a min kep a si. Cucaah cun hi kan hmuh tik zongah Bawi Ṭha Peng pa asilole Reverend Thawng Lian ti zong in kawh khawh ṭhiamṭhiam a si ko. Amah hi Khrihfabu ah bochan awk ngaingai in Pathian nih a sermi a si. I hum crusade lei ah si ah cun zei dangdang cawnpiak zong a si ah Khrihfabu nih hman ngaingaimi le hopaoh nih kan bochan ngaingaimi a si. Atu bantukin Pathian thawngṭha phuan kho dingin caan na kan pek caah Reverend Thawng Lian na cungah kan i lawm. Pathian nih na hmurka thluachuah seh law theitu vialte hna caah thazaang siter ko seh. Na cungah kan i lawm ti kha von chim ta ka duhmi si. Atu cu thawngṭha kan ngeihnak caan si cang lai. Caan ṭha, caan rem, caan sunglawi an kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Bible ka rel hlan te ah lawmhnak bia van chim hmasa ka duh. Hi bantuk hin ICBC nih ṭhanghphawknak kan ti lai cu revival program nganpi nan suai ve mi chungah keimah hna taksa lei kam in zoh ahcun ai tlak lo ngaimi sahmenh ning law nan ka dawt nan ka zaangfah sernak lungthin te he caan hmang dingin nan ka sawm ve mi cungah kai lawm tuk timi te kha lawmhnak bia chim ka duh. Khua khang tulai reltu vialte hna upa nan cung zong kai lawm. ICBC member nan zate Bawipa nih thlaw in chuah zungzal ko hna seh ti kha lawmhnak bia chim ta ka van duh. I tuzan kan chim dingmi hi tlangtar ciami si bantuk tein Luka thawngṭha ngan pahnih a hmel khat zawn te kha si. Tuzan hrimhrim ah hin David khuachung ah nan khamhtu kha a chuak cang Khrih Bawipa cu ti kha si. Kan tlangtar dingmi cu hika hin kan pastor Reverend Lal Cung Awi nih a pengpa nih a ka chawnh tikah kan tlangtar hi khamhnak thawngṭha khamhnak kong sa ko lai ta van ti ve bantukin a khamhnak deuh kha tuzan ah chim khawh kan van zuam lai timi te kha hmasa bik a chim ta ka van duh thla ka van cam ta ko lai. Kan Pathian na bia a lak i kalter lotu ka pa tuzan caan ah nangmah kan sawm. Minung hna nih kan i zuam ko tiah kan chim kan timi hi nangmah nai tel lo ahcun santlai lo kha a rak si ko caah a bia ṭanhtu ka pa tuzan caan ah na bia ṭanh ṭhan rih law tuzan ah kan chim kan relmi nih hin a rak ngaitu nunnak ah ṭhahnem santlai si khawh nak hnga ding caah le ai fiang lomi nih fiannak an hmuh khawh nak hnga ding caah le a thei ciami hna dong nih nunnak thar chanchuahnak ah an hman khawh nakhnga ca dingah thlaw ka chuahpiak ko. Na ka chuahpiak cang ti zong ka zumh caah kai lawm. Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Tutan ah nan tlangtar hi a ṭha tuk tiah ka ti zungzalmi cu si. Zeicahtiah khamhnak kan co lo ahhin cun minung hi nun san tlai lo bantuk ah kei cu ka ruah. Vawlei cungah caan saupi caan hmang ding kan si hna lo, a hmun thai dingmi kan si hna lo caah Jesuh Khrih nih kan khamhnak hi khamhnak kan co lo si si cun nun san tlai lo ah ka ruah zungzalmi si i tuzan caan zong hi bantuk tlang nan tarmi cungah hin a ṭha tuk. Keimah lawng nih ṭha ka ti maw ti hlah. Jesuh zong nih lawmhpi phu ah le nuamhpi phu ah Jesuh zong nih a rak chiah vemi cu si. Biapi tuk ah rak chiah vemi cu si. Cucu khoi kan hmuh ti si ahcun Luka thawngṭha ngan pahra 17 pakul chungah khan Jesuh Khrih nih minung 72 kha a thim hna i pahnih pahnih in rian a pek hna, a komhter hna, amah a kal tenak ding hmun hma ah khan a thlah chung hna ti kha kan hmuh. Cu hna 72 thawngṭha va chim ciammam i tik caan a cut tikah Jesuh Khrih sinah an hung kir ṭhan. 72 kha lunglawm emem in thanuam taktak in Jesuh hmaiah an hung dir. I an timi cu Bawipa nangmah min in kan ṭhawl hna tikah an ti. Khuachia hmanh nih kan nawl an ngaih e tiah an ti. An i lawm tuk, an i nuam tuk. Cun zultu pawl hna zong hi 72 hna zong hi lawmh phu a si, nuamh phu a si. Zeicahtiah khuachia hna nih nawlngeih rilmal cu zeitluk in dah an vai lawmh lai. Lawmh phu taktak a rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cu an lawmhnak ah cun bia lehmi hna cu leh hna ti si cun sihmanhsehlaw a ti thlarau ṭhalo nih nan nawl an ngeih ah khan vai lawm hlah u e a ti hna. Cu a van peh ṭhanmi cu vancung tu ah min ṭial nan si tu khin a lawm deuh u ta rak ti hna. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Anmah cang cu an lawm tuk ve. Lawmh phu ngaingai ca si ko. Pastor te zong hi keimah telin keimah hrim zong ka si ko. Thawngṭha kan chim caan ah member Khrihfabu nih a kha sapa na thawng chimnak nih a ka tongh hi kai lung hmuih tuk hi ka nunnak a kheh khuai hi tiah ṭhek ve sei hna in ca na kan kuat tikah zeitluk in dah kan vai lawmh ve cio. Cun thla kan cam tikah maw, hla kan sak tikah maw, thawngṭha kan chim tikah maw, Thiang Thlarau nih kan nunnak a bia tlawmpal kan ruah bia chim hmanh ah zeitluk khin dah kan vai lawmh. 72 zong cu lawmh phu ngaingai si. Asinain Jesuh nih bia le mi hna cu cuka cu i lawm hlah u law vancung khua i min ṭial an simi tu khan i lawm deuh u ta rak ti hna. Cu nih a fianter komi cu sorry Jesuh Khrih nih vancung khua min ṭial nan simi tu a lawm u ta a timi sullam cu cu min ṭial hna pawl cu zei bantuk than sila kan ti si si ahcun tuzan kan chim dingmi khamhnak a comi hna nih an umnak te ding khamhnak a co cangmi hna nih cu member an si te nak ding kha a rak si. Cucaah Jesuh Khrih zong nih khamhnak kong khamhnak kan conak kong hi biapi tuk ah khan a rak chia ve mi le lawmh phu tuk ah a rak chiami si ko ti kha hika hin chim ka duhmi cu si. Amah belte tuzan caan ah hin khamhnak kong kan chim la kan ti tikah hin sermon voi khat tuahnak minute 30 40 a kar hrawng hrang chimnak ca ding ah hin siam a tling lo ngai la. A zei ka zong ka lak lai zei ko dang ka chim zong hi kai hngal hua ve lo. Sang tete hna crusade kei tuah ve nak ahcun a khamhnak kong hi zan li zan nga hi ka chim peng tawn ve mi si. Asinain sermon pakhat van tuah ding ah hin ai lak lawh ngai mi kha lo. Asinain tuzan caan chim ka duh mi cu Pathian nih a bia hi thaw chuah hnawh cangmi le thaw chuah hnawh cangmi si ve bantuk in tuzan caan ah a ngaitu nih ṭha tein thlacam bu tein rak ngai ko u. I thlen i fian timi hi a bia ka khat ah si ko caah tuzan caan ah kan cai tawn hmanh selaw a ngaitu le kam in thlacam bu te va ngai ko law hlawknak na hmu ko lai ti zong kha hika zawn ah chim ka duhmi cu si. Zei ruang te ah dah zei ruang te ah dah Jesuh Khrih hi Pathian sinak zaza a nei ko nain nu Mary chung theng tein a chuah hnga timi hi pakhatnak bik ah zoh ta ka duh. Thil vialte nih hin muru an nei dih hna. Zei thil paoh nih muru an nei dih hna. Jesuh Khrih zaza Pathian sinah a nei komi hi Mary chungin nu chungin a chuahnak hi muru a rak um ve. Mi tampi nih cu a chuahnak cu Mary cu virgin a si an hei ti. Mi thianghlim nu a si. Cu ruang cu cuka a chuak te kan hei ti. Cu zong cu a si ve ko lai. Asinain tuzan caan ah chim ka duhmi a muru si ko rua tiah keimah nih langhter ka duhmi cu mah a si. Eden dum ah Adam kha Bawipa nih bia a chimhmi cu hika thingthei vialte nan ei ko hna lai. Asinain hihi nan ei ahcun nan ei ni bak ah nan thi lai tiah Adam kha a rak ti. Sihmanhsehlaw kha lio ah chim lio Adam lawng um an ei tik tu ahcun Evi he an si cang. Olnak chim ko sih Bawipa nih na ei ahcun ei ni ah nan thi bak lai timi thingthei kha an ei ve i nawl an buar ve. Cu nawl an buar ni ahcun an ei bak an ai lim ah khan Jesuh Pathian kha Eden dum chungah van a chok i Adam khoika dah na um tiah a van hlam. Hi bia te hi chan a neimi bia a si. Adam khoika dah na um tiah bia a van hal. Pathian nih Adam le Evi kha Eden dum chungah an um kha a hmuh tuk ko hna. A hngalh tuk ko hna. Asinain khoika dah nan um timi a halnak a chan cu Pathian nih ka thinlung ah nan um ti lo aw ti kha a langhternak a si. Cu ni bakin ei hlah u, nan ei ahcun nan thi lai tiah a ti komi an ei ve ruangah nawl an buar ve ruangah Pathian thinlung ah minung hi kan rak um ti lo. Pathian thinlung chungah minung kan um ti lo. Kha ni bakin Pathian he kan i ṭhen i Pathian thinlung chungah mithi ah kan cang i misual ah kan cang i Satan party ah makha tok te khan kan cang. Cucaah cun kha lio ah nangmah keimah hi eitu ah i tel hmenh hlah usih law cu sualnak cu kan hrawm. Khoika thla kan hmuh kan ti si cun Rom ngan panga 12 chungah fiang tein kan hmuh. Sualnak cu mipa pakhat thawngin vawlei cungah a tlung i a ti. Cu sualnak nih cun thihnak kha a ratpi. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna a ti. Cucaah kanmah zong kha eitu kan si lo zongah mi vialte ai telmi kan si ve ruangah Pathian thinlung ah sual kan conak, Pathian thinlung ah misual kan sinak kha cu ruang cun si. Cun minung hmasa a simi Evi Adam nih sualnak an rak tuah ruangah cu sual cu kan hrawm ti cu kan fiang dih. Asinain cu sualnak kan hrawmnak cu zeitindah kan hrawm timi kha fianter ka duh. Minung cu nu le pa sinak in a chuakmi kan si hna tikah Evi Adam in thisen ai hrawmmi, Evi Adam in sual ai hrawmmi kan sinak cu thisen in a rak si. Thisen in minung cu a chuakmi kan si tikah sual kan hrawmnak Pathian thinlung ah misual kan sinak hi thisen ruang in a rak si. Cucaah cun tuzan tan langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih kan ca i Mary chung theng tein nu chung theng a chuahnak a sullam cu Pathian nih thisen nei ve dingah a rak chiah caah a si ti kha langhter ka duh. Zeicahtiah Pathian nih hin sualnak kan tluknak kha thisen ah a si ve bantukin khamhnak ca dingah ngaihthiamnak ca dingah thisen lo cun tiah a ti ve. Cucu khi kan hmuh Hebru ngan pakua a hme 22 ah fiang te kan hmuh. Nawlbia ning ah cun a ti. Zei paohpaoh hi thisen luat lawnglawng in thisen thisen in thianh a si i a ti. Sualnak hi thisen luat lawnglawng in ngaihthiam a si a rak ti. Cucaah Pa Pathian nih hin nangmah keimah ngaihthiam kan si khawh ṭhannak dingah thisen lo cun tiah a ti ve ruangah Jesuh Khrih hi Mary pum chung theng ah nuhrin in chuah i thisen nei ve dingah a rak timi si caah Jesuh Khrih naute kan ca a chuakmi pa hi nu chung a chuahnak amru cu zeithla si thisen nei dingin Bawipa nih a pa nih a timhtuah i nangmah keimah tlanhnak ca dingah thisen neih har ruangah cu dir hmanh ah a si ti kha langhter ka van duh. Amru bik cu Fapa Jesuh nih khamhnak ca ding a pa nih tuah duh tikah thisen neih herh ve ruangah nu chungin Mary chungin a chuahnak kha si ti kha cu a muru ah keimah cu ka van chiah ve mi cu si. Khrih Jesuh nangmah keimah ca a chuah hlan le a tem a tuar hlan tu ah zeitindah sual ngaihthiamnak hi an rak tuah timi cu kan hngalh tuk cangmi si. A tlangvok lawng kan van chim lai. Pakhatnak bik ah cu Evi Adam a tlu ko cangmi sual ngaihthiamnak ca ding cu Moses chan lio Abraham chan lio ah zein rak tuah ti si chi cun nawlbia zulhnak an rak tuah hmasa. Nawlbia cu zaruk le 13 um ka an ti Bible ah kan hmuh. Cun tuah lo ding timi kha 365 si. Tuah ding timi hi 248 a rak si. Cu nawlbia vialte cu minung nih mah te i zuam i tuah ding tuah, hrial ding hrial khate khan ngaihthiamnak ca dingah rak tuah a si. Sihmanhsehlaw an i zuam, minung an i zuam. Nikhat an i zuam ah nihnih ah an i zuam kho lo. Thlakhat an zuam kho, thlahnih an zuam kho ti lo. Kan sung. Pa Pathian ngaihthiamnak chung kan sung ṭhiamṭhiam. A pahnihnak ah cun sual thawinak khan an van tuah. Cucu Leviticus chungah fiang te a ṭial dih. A tlangpi kan van chim lai. Mi pakhat pa nih kum khat chung a sualnak kha ngaihthiamnak ca dingah saṭil in thi chuah ding khan an rak ti ṭhan hoi. E keimah nih tahchunhnak ah kum khat chung ka sualnak vialte kha ngaihthiamnak ca ding ah cun caw kum khat a tlingmi meheh a si ah tu a si ah pakhat khai hruai i kha caw kha van thah i kha caw nih khan keimah kha ka sualnak a kan thisen kha kan van chuah kum khat ca lawng a rak si. Chungkhar panga simi nih caw panga thah hau. Chungkhar pahra simi nih kum khat caah sual ngaihthiamnak caah pahra thah hau. Minung sinak an van zuam hna le cucu kum khat a tuah kho mi an um, tuah kho lo mi an um. Cu tikah cun minung tuahsernak khan a zeitin a si kho ti lo i kan sung ṭhan. Hi nih a langhter duhmi cu khamhnak kan ti lengmang mi hi minung lei kam in zuam khawh si lo zia. Minung nih tuah khawh a si lo zia, minung nih ser khawh a si lo zia, zeitluk vai zuam len zongah kan tlinh lo zia kha fiang te a langhter, a langhter. Cucaah cun Pa Pathian nih minung cu amah mui lo sermi kan si. Thlarau nei sermi kan si. Rum he ra sermi kan si. Vawlei pumpi vawlei cung uk dingah sermi kan si. Cu si caah sualnak ah i bolh thai i Satan pa party si kha a kan siang thai lo i cu tikah khua khanmi cu fapa neihchun Jesuh Khrih kha a kan pek. Cu Jesuh Khrih nih cun vailamtahnak cungah amah nih voikhat te ah zalak tein thisen kha a thlet i cu thisen thletnak thawngin Pa Pathian kha a diriam i nangmah keimah kha sual ti lo ah kan cang ti kha a tlangpi in cucu va si ko selaw. Sihmanhsehlaw khamhnak kong kan ti lengmang mi ah hin kannih Laimi nih ai nek phun kan um cang. Khamhnak khamhnak kan timi ah hin ol tein chim kan hmang. Sihmanhsehlaw khamhnak a kan tuahpiaktu pa nih a tem a tuar ning kong kha zoh ta hna sih ti ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih an tlaih lai zan ah Gethsemane dum ah thla a cam kha maw? Thla cam kha. Jesuh Khrih cu kan ti bantuk tein pa si minung sinak zaza nei ve mi si Pathian sinak zaza nei ve mi si tikah tisa nung ve si ve tikah thisen nei mi si ve tikah ṭih a thiam mi si ve ngaihchiat a hmang mi si ve rawl ṭam a thiam mi pa si ve Gethsemane dum thla cam ah khan an thah lainak kong kha fiang tein an hrem dingmi kha a hngalh cia. Calvary tlang i a temtuar ding vialte kha a hngalh dih. Cu si caah a rak ṭih tuk ve i ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko tiah voi thum tiang bak kha a rak ti ve. Sihmanhsehlaw donghnak ah cun nangmah duhnak bang si ko seh tiah a rak ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Nangmah nu keimah pa ruangah a ngeih lah thluahmah ve. Temtuar lai ṭih bak ve ko. Sihmanhseh nangmah keimah ve ruangah ai otmi a rak si. Zeitluk in rak ṭih ti si cun a zultu sin ah tahaw rak chim ṭha in kha. Ka lungre theih tuk ah hin ka thi sual lai hi ti tiang a rak ti. Cutluk cun nangmah keimah nih luatnak kan hmuhnak ca dingah Satan pa kut in kan himnak ca dingah khatluk in ṭih le phang bu in ai otmi pa rak si. Tete cun nangmah keimah an kan dawt ruangah an kan zaangfah ruangah vel an ngeih tuk ruangah thihnak fak bik ai hammi cross ah Calvary tlang ah A thi i a thisen a chuak. Cu thisen cu Pa Pathian nih a van hmuh tikah a diriam tuk i ai lunghmuih tuk i cu thisen phen in an kan zoh tikah cun Pa Pathian nih na sual ti lo, kan ngaihthiam cang, ka fa na si cang, fatak na si cang tiah a ka aan. Pathian a thinlung ai thleng. Sualnak ah Evi Adam thisen ai hrawmmi kan si i sualnak ah thisen ah kan tluk ve bantukin khamhnak ca ding zongah Fapa Jesuh Khrih thisen kha a van chuah ṭhan ve tikah khan Bawipa ai lawm tuk i Pathian a thinlung ai thleng. A ngaingai kan ti cun pianthar kan timi hi Pathian to piangthar ko cu. Amah thinlung ai thleng. Nangmah keimah cu kanmah ningpi kan si ko. Kan sual ning kanmah sual ningpi kan sual ko. Sihmanhsehlaw Fapa thisen a hmuh tikah khan a diriam i a sual cu amah ko mi kha na sual ti lo hi aw, ka fa na si cang hi aw, rocotu na si cang hi aw tiah Pathian nih a kaan rak chuahmi cu a si. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Cucu khamhnak kan timi cu a si. Khoika zawn kan hmuh ti si ahcun Rom ngan panga a me 16 chungah fiang te kan hmuh bak. Cun Pathian laksawng le ti mipa pakhat sualnak kha an i lo lo a ti. Kha sualnak hun zultu, hun zultu kha cu na sual ti biakhiahnak a si. Sihmanhsehlaw sualnak hi zat ruam hun zultu cu kan phu kan dawk lo pi a simi laksawng na sual ti lo ti biakhiahnak a si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan Pathian nih Fapa thisen ruangah na sual ti lo, na palh ti lo tiah ti cangmi kan si ti kha hika langhter ka van duh. Cun khamhnak kong he pehtlai tein a bawmtu ah Lanhtak puai kong te kha nolh ṭhan ka van duh. Egypt ram ah Bawipa nih Moses le Aaron kha auh hna i kha Lanhtak puai si cang lai, cu ni cu thla a ti hna. Bia ruahmi hna cu hi zan ah hin a ti, nan mi Israel mi vialte hna kha chim hna u law a ti. Chungkhar pakhat nih caw siah meheh siah tuu siah that cio hna selaw a ti kha aw. Olnak kan van chim lai sau tuk lai caah a sa ei ning cang le a tuah to vialte ka chim dih hna. Cucu um ko cang seh. Nan thah lai i a ti. A thi tu kha a ti kha nan inn ka tung tung hni ah le inn ka ba ah ṭha tein thisen kha nan nalh hna lai tiah a ti hna. Khi zan a tlin tikah khin e a ti. Egypt ram ah kai chok lai i a ti. Kai chok lai i thisen ai nalh lonak chungkua paoh cu a ti kha fatir vialte caw minung a siah saram a siah fatir vialte ka thah dih hna lai. Cun Egypt mi an Pathian ka hrawk dih lai tiah a ti hna. Cucu chim hna u tiah Moses te Aaron kha fial hna. Moses te Aaron nih Pathian nih a ti ning tein Israel mi vialte kha an chimh hna. Kha nin ka ba ah thisen ṭha tein nan nalh lai tiah an chimh hna. Cu ning te cun Israel mi nih cun an tuah dih ve. A caan hong cu a zan hong tling ciammam i Pa Pathian cu ai chok Egypt ram khua ai chok a van a chok i inn ah hong inn hmai hong phan inn kat a van zoh a van zoh i thisen an nalh lonak inn paoh kha a luh hnawh hna i an fatir minung an si ah saṭil an si ah an fatir paohpaoh kha a thah piak dih hna. Cun anmah Egypt pathian vialte kha a hrawk piak dih hna. Cu zan ah cun e a ti kha Bible ah bawi ṭhutdan siangpahrang bawi ṭhutdan a ṭhu dingmi Pharaoh fapa zong kha a thi ve ti si kha. Culawng si lo sal thong a tlami tiangin miniam bik an fatir tiangin a thi an thi e ti kan hmuh. Sihmanhsehlaw ai chok ṭhan i Israel inn hong phan. Inn hmai ah a dir. A van dir a van zoh ciammam hna i thisen te kha ai nehmi hmuh. Thisen a hmuh ah khan Bawipa ai lawm ciammam i Bawipa nih inn chung a lut ti lo a kal tak hna. Takhan ai chawk duahmah. Thi ai nehnak paoh kha a lanh tak hna. Hika zawn ah hitihin a fiannak a langhter ka duh. Israel mi inn ah thisen a leng ai neh ruangah Bawipa a lut ti lo. Sihmanhsehlaw inn chungah hin thil ṭhalo tuah kho an si. An duh ahcun batdei hna tuah khawh an si. Beer ding khawh an si. A senci ding khawh an si. Pastor kong hna ceih khawh an si. Khrihfa upa kong hna ceih khawh a si. Mi kong chia ceih khawh a si. Phe zong in kah khawh a si. Duh paoh in lapsawng zong sak ve i i nomh khawh a si. Sihmanhsehlaw thisen a hmuh ruangah kha pawl vialte kha ai hmuhter ti lo. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun khamhnak kan ti lengmang mi hi ma cu a si. Jesuh thisen ruangah nangmah keimah sual cuahmah um komi kha cu thisen a hmuh tikah Bawipa ai lawm a diriam i nangmah keimah cu sual lo ah kan cannak te kha si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cu vialte cu Jesuh Khrih nih a tuah. Amah lei kam cun khamhnak kha a tuah cia dih cang. Sihmanhsehlaw nangmah keimah na herh ve ti si cun tuah sernak in si loin cu khamhnak a cia sa in an kan tuahpiak ciami cu zumhnak in a cohlan kan herh. Aw a si bak. Keimah ca thi bak, keimah ca si bak tiah zumhnak cohlan kan hau. Hebru ngan 12, Hebru ngan 12, Hebru ngan 11 a me pakhat pahnih zawn ah fiang te kan hmuh. Zumhnak in a si bak ko he, ka ca tem bak ko he, a tuar bak ko he tiah kan van co ve tikah khin khamhnak kan co, kan hrin ṭhan, kan piangthar tiah kan kaan i chim tawn. Asinain tuzan caan ah biapi tein ruat hna sih ti ka duhmi le nan nun i check cio ti ka duhmi cu khamhnak kan co, kan piangthar kan timi hi pahnih a rak um ve hoi ai. Thluak ai fiangmi, thluak lawng khamhnak comi kan um. Pahnihnak, thluak i fian pinah nunnak tak i comi kan um ve. Cu dirhmun ah u le nau hna, zei dirhmun ah nan dir, tuzan caan ah nan nun ah check cio tuah hna sih. Pakhatnak ah thluak te lawng in ai fiangmi, hmur laka lawng in ai fiangmi nunnak kan va chim sa hna lai. Tu thla cu Jesuh Khrih khamtu bawi nangmah keimah ca a chuakmi khamtu bawi a chuah caan camtuak a si ve ruangah amah he ai pehtlai deuh in kan va chim hna lai. Jesuh Khrih cu ti kha Judea ram Bethlehem khua ah khan a chuak ti zong hngalh tukmi si cang. Kha lio ah khan a ti siangpahrang Herod a bawi lio a rak si a ti. Cu lio bak ah cun Jesuh Khrih a chuak cang ti kha an van theih ciammam i lamhla piin arfi zoh thiammi nih arfi zoh chung bakin kha naute kha ton ding ah khan an van ra e ti ka mu. An van ra le Jerusalem khua khan hong phan a ti. Jerusalem khua an van halmi hna cu Judah siangpahrang a si dingmi ngakchia hi khoika dah a um tiah an hal hna ti kha. Ma cu arfi zoh thiammi hna biahalnak nih cun a ti Herod siangpahrang pa kha a ti a lung lawmhter lo a lawkchong na tuah e a ti. Culawng si loin Jerusalem khua ummi vialte zong kha an lawkchong le an khuaruahhar tuk e an ti kha. Zeicahtiah Herod siangpahrang pa nih amah siangpahrang a chawngtu te ding a si ruang khan awlok a chonnak a rak si. Ma cu bak cun Herod siangpahrang pa kha awlok a chong ciammam i meeting rian rang meeting au. Atu kan kanmah sining ahcun emergency meeting kan ti la cu rian rang te meeting au cang. Cu a meeting zong ah cu sawmmi hna kha Bible a um dimi tu ka chimmi si. Auhmi hna cu mi sawsawh au duh hna lo. Tlangbawi keimah ai ti vemi, a fim bak vemi, khuakhan lairel thiam bak vemi hna le phung bia cawnpiaktu saza ti bak ko kha a cawng ve bakmi kha hna lawng kha au duh hna kha. Auh hna meeting agenda Herod siangpahrang pa nih agenda van tarmi cu zei thla tar khuazei ah dah Messiah cu a chuah lai ti bak ka si. Khoika dah Messiah cu chuah lai ka chim tuah ti bak ka si. Agenda van tar cangmi cu cu tikah cun phungbia cawngtu saza pawl hna nih a cawng ve mi si bak an thiam bak ve an hngal bak ve. Kanmah sining cun atu lio ah PhD kan ti la cu doctor kan ti la cu khi pawl a cawngmi mi sang sang kan si ve la cu an cawn ve bak an hngalh ve bak an thiam ve bak. Bible ca van kau ciammam i Bible ca an van kau ciammam ve i an Bible an van relmi cu zeitin an rel? Profet hna bia chimchungmi bia bantukin a ti Judea ram Bethlehem khua a chuak lai tiah fiang te bakin phungbia cawnpiaktu pa nih Paul nih Herod siangpahrang pa cu an van chimh. Kha u le nau hna hika zawn te tuak tuah hna sih. Phungbia cawnpiaktu staff pawl hna nih an hngalh tuk, an thluak nih ai bahat, a chuahnak zong an hngalh dih, a sullam an hngalh dih, Asinain biak dingah, ton dingah, hmuh dingah minung pakhat nih Bethlehem an kal lo. Jerusalem khua vialte nih khan an thei dih ko. Naute hi cuka Bethlehem a chuak ti an thei dih ko. Minung pakhat hmanh nih amah conglawmh dingah le amah biak dingah le amah thangṭhatnak dingah pakhat hmanh nih an fu lo. Cucu thluak te lawng in khamhnak ka co ve ko a timi nun a min men Khrihfa ai pum peng ve ko ṭung nain a min men Khrihfa nun cucu a si. A kong lawng theih, a hngalh lawng hngalh, amah ton lo, amah a biak lo. Cucu thluak te lawng in ai fiangmi nun a si. U le nau hna, cu dirhmun ah na nunnak si sual maw? Cu dirhmun ah kan nunnak si sual maw? I tuak tuah hna si, tuak tuah hna si tu zan caan ah hin. 2019 lio ah khan Laitlang pastor pa a hung kan tawng le cu pa nih tette khanmi ka van chim hmenh la. Amah tette khan bakmi si ko ruangah ka van chim hmenh la. Mah pastor pa cu keimah zong nih ka hngalh bakmi pa a si. Kamah Thlantlang peng si i anmah an tlang zongah bochan taktakmi si. Pastor hi 35 ṭuan cangmi si. TABC nih pension an pek asinain anmah khua nih local chat in an lak ṭhiam na tar tuk lo lan ti lan an lak ṭhiam pastor ṭuan ṭhiam ṭhiam. Le mah pa cu thawngṭha sim zong a thiam bak, meeting hruai zong a thiam bak, TABC khawm paoh ah amah hi thawngṭha chimtu bak a si. Paza taktak a si. Nu hrin thluak zong a zami pa a si. Bible zong a rel, a thiam, thawngṭha chim ah hin conference zong ah Bible an halmi pa a si. Amah cu. I mah pa cu hleikua khan kan tlawng. Amah nih tette khanmi cu hitin a khan. Keimah cu a ti, na kan hngalh bantuk in e a ti. Pastor zong 30 rang lopi ka ṭuan i atu pension zong ka la cang e a ti. Asinain a timi cu ka hrin ṭhannak, ka piantharnak hi tukum in kum nga bak lawng a si a ti. Tuak hmanh u le nau hna. Pianthar lo pi hin pastor ṭuan khawh rak si cu. Piangthar lo pi hin Khrihfa pa ṭuan khawh a si. Thluak fiannak lawng hin ṭuan khawh rak si cu. U le nau hna. Nan nun kan check tuah hna si nihin ni ah hin. Piangthar na lo pi hin hla sak khawh do si cu. Piangthar na lo pi hin upa na ṭuan khawh a si. Chat chairman na kum kum pe khawh a si. Din pa ei pa bu na rian ṭuan khawh a rak si. Doctor si zong ah pianthar lo khawh a si. Reverend kan si zong ah pianthar lo khawh a si. Tu chun caan ah nan nun kan nun chak tuah hna sih. Hitin langhter ka van duh ṭhan. Thluak te lawng a piangthar mi hna, thluak te lawng khamnak a comi hna nun nunnak ahcun tihin a si. Ai pumh lo caan zongah ai nuam kho peng la. Chera chekhat pek a philh caan zongah ai nuam kho ko la, a tluang ko la. Asiloah hawi le kom nih barbecue rawhnak ah an pek ve la a van a van din men la, a din sual men la, asinain ai lawm ṭhiamṭhiam men la, ai lawm ko la. Lih a van chim sual zongah ca tu nei lo te khin a tluang ngai ko la. Riarhau rianṭuannak ah mi kong chia van ceihnak ai tel ve ko hnga nain serem tein mi kong ceih kho ko hnga. Zeicah? Thiang Thlarau tak an co lo caah ca tu an nei lo. Thiang Thlarau tak khan chung an nun lo caah khan ai pumh lo zongah serem tein a ṭhu kho la. Cucu thluak lawng khamhnak a comi a si. Cucu vanram phami khamhnak conak a si lo. Nihin ni ah na dirhmun ka dirhmun biatak tein check tuah hna sih. Vawlei cung an caan sau nung ding kan si hna lo. Zungzal na nunnak ca dingah khamhnak a tak in co kan hau. Nan nunnak kan nunnak check ve tuah hna sih. Thiang Thlarau kan co lo ruangah pumh a si lo e kan ti zongah hnakdonak zeihmanh kan nei ti lo. Lih phadak kan chim sual zongah i ngaihchiatnak kan nei ti lo. Ca tu kan nei ti lo. Cucu thluak te lawng in ka te lawng in ka hrin ṭhan ko, ka piangthar ko timi nunnak ka rak si. Pahnihnak, thluak i fian pinah nunnak taktak in a comi hna nun hi zoh ṭhan tuah hna sih. Lamkaltu a ngan pathum le a ngan pali chungah khan fiang tein ai ṭial dih. Cucu Peter le Johan kong kha si. Nikhat cu a ti, zanlei sang nazi pathum a si cang i thlacam caan a cu cang i a ti. Biakinn pi ah thlacam ah in kal ti ko kha. Cu lio ah cun chuah ka in ke beimi kum sawm le reng lo pa kha kutdok pa rak um e ti si. Peter le Johan kha a hmuh hna tikah khan e a ti. Anmah nih hin thil zeimaw tal kan ka pek ko lai ti kha ruahchannak a fuh hna e a ti. Asinain Peter nih a thawhmi cu Kannih cu sui le ngun zeihmanh kan ngei lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw a ti kan ngeihmi cu kan in pek lai a ti. Nazareth khua Jesuh Khrih min in tho law kal kan ti tiah nawl a pek. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cu bak ahcun kum sawm ni reng lo kebei pa cu a tho la kal ti kha Bible nih an kan chimmi cu a si. Cun cu lawng si loin Khrih khamhnak kong le a thawhṭhannak kong kha thawngṭha an chim an chim i a rak ngaitu kha minung thong nga tluk an si ti si. Cucaah Jesuh Khrih nih a thawngṭha chimnak kha a linsa tuk cang i a ti kha. Phungbia cawnpiaktu sasa pawl hna le tlangbawi pawl hna le Sadusi mi hna le biakinn congtu hna nih khan a ti an theih i a ti kha an sinah an va kal hnawh hna i an tlaih hna tiah kan hmuh. A tawinak kan van chim lai. Zung ah an van chuahpi hna. Peter le Johan cu zung an chuahpi hna. Kebei pa damnak kong ah zei ṭhawnnak dah na hman? Cun aho min dah na hman tiah pakhatnak bik ah bia an hal hna kha. Kebei pa damnak ah hin aho ṭhawnnak dah na hman? Aho min dah na hman tiah bia an hal hna. Thiang Thlarau khatmi Peter nih ti kha mu. Thiang Thlarau khatmi Peter nih cun a ti, Nazareth khuami Jesuh Khrih nannih nih nan thah i a ti kha. Pathian nih thihnak in a thawhter ṭhanmi min ṭhawnnak thawng kan damter ta ti kha. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Peter Johan nih hin Peter nih hin hi bia chim lai ah hin ai fian tuk ko mi cu tlangbawi pa pawl hna le Khana pawl nih Jesuh Khrih an huat ti kha fiang tein a theih ko. Hiti bia ka chim tikah hin keimah zong hi tlaih khawh ka si, hrem khawh ka si, thongthlak khawh ka si, an kut cung kum nih kha fiang tein a hngalh ko. Sihmanhsehlaw Peter nih ngamh taktak in a chim ngamnak cu Peter cu Thiang Thlarau a tak in comi pa a si. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Cu Thiang Thlarau a comi nih cun a telpi umpi i ngamhnak a pek. Chim khawhnak a pek, ngamhsannak a pek, ngamhhuainak a pek. Cu Thiang Thlarau cu a dirkamh ve ruangah minung kha ṭih ve ti loin a bia ṭan a laknak ngam kha si. Cucu nunnak takin Thiang Thlarau co i Thiang Thlarau nih telpi mi nun cu a si ti kha hika zawn langhter ka duh. Mah bak cun Peter le Johan cu an timi hna cu ziah hme hi hna pahnih hi fimthiamnak a ngeimi an si fawn ṭung lo mi sawh an si ko ṭung hi tluk hin hi lawm lam hin an ral ṭhek hnga tiah an i ceih e an ti. U le nau hna Thiang Thlarau na ngeih ve si cun na fim lo tuk zongah na hngalh lo tuk zongah na thiam lo tuk zongah cu Thiang Thlarau nih cun an telpi peng ti kha zeitik hmanh philh hna hlah usih. Cu Thiang Thlarau nih cun kanmah kha kan ṭanpi peng ti kha philh hna hlah usih. Thiang Thlarau co hi fim ruang a si lo, thiam tuk ruang zong a si lo. U le nau hna, cucaah Thiang Thlarau telpi kan herh rih. Khamhnak nunnak tak in co kha a herh ko ti kha hika zawn ah langhter ṭhan ka duh. A voi hnihnak bia an hal ṭhan hna. Tlangbawi pawl le phung cawnpiaktu pawl nih bia an hal ṭhan hna. An ti ṭhanmi hna cu Jesuh min in an ti kho. Aho sin hmanh ah va chim ti hlah u. Jerusalem ah kha bia ka leng lai ti an phan ruangah Jesuh min hin khoika hmanh ah hi bia va chim ti hlah u tiah an ti hna. Sihmanhsehlaw a ti kho Peter le Johan nih an lehmi hna cu a ti Pathian mithmuh ah nanmah bia ngaih maw a ṭha deuh Pathian bia ngaih dah tiah an ti. A tang ah van bia ṭhan rihmi cu zeiti a si hmanh ah a ti kannih nih cun an ti kho kannih nih cun kan hmuh komi cu chim lo cun kan um kho bal lai lo an ti. Kan Pathian mi thang thangṭhat um ko seh. Zeicahtiah Peter Johan cu nunnak takin Khrih Jesuh a comi le Thiang Thlarau a neimi an si tikah a man an co komi an hmuh komi a konglam cu chim lo cun kan um kho bak lai lo tiah an chim ngam. A ngaingai ti cun hi hna pahnih nunnak hi phungbia cawnpiaktu le tlangbawi sin an nunnak ummi si. An duh ahcun thih tiang thong thlak khawh hna, an hrem khawh hna. Sihmanhseh cu an hngal ko bu in Thiang Thlarau an co ve ruangah Thiang Thlarau kan chung um ve ruangah ngamhnak a pek hna i cu Thiang Thlarau nih a dirkamh hna caah kha bia kha an chung nak a si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cucu nunnak tak in a comi hna, Thiang Thlarau nunnak a pemmi hna cu an si ti kha langhter ka duh. Mah ti hin van langhter ṭhan ka duh rih. Thiang Thlarau ka co taktak maw? Khamhnak ka co taktak maw? Ti kha nan nunnak ah van a check u ti ka duhmi cu atu bantuk khan Thiang Thlarau na co ko tak a si si ahcun nai pumh lo tikah na siaram kho ti la lo. An cak bak la. Chera cheukhat ta khua na kual sual zongah khan na siaram ṭhan la lo. Na fir sual tikah na siaram ṭhan ti la lo. Werau ah mi kong che tiah nan ceih hna la le Thiang Thlarau comi tak na si si ahcun Thiang Thlarau an cak piak lai i ei zia thin si ne tiah na nun ah fim an chim lai i na ceih kho thai ti la lo. Bawipa ka ngaithiam ka sual hi tiah ngaihthiam halnak a rak ra ṭhan lengmang la. Cucu Thiang Thlarau a comi nunnak a si. Cu dirhmun ah tuchun caan ah na dir ve maw? Ka dir ve maw? Thluak fiannak na dir maw? Nunnak tak i adah na dir. Cucu a biapi cemmi si minung kan nunnak ah. Khoika kan hmuh ti si cun kuat khat Johan ngan kuat khat Johan ngan pathum a hme pakua fiang te kan hmuhmi cu Pathian fa simi paoh cu a ti kha an sual kho peng lo a ti kha. Zeicahtiah a ti Pathian thlaici kha an chungah a um a ti. Cun a ti kha Pathian cu an pa a si caah an sual kho peng lo a ti. Thiang Thlarau comi khamhnak a comi hi sual khawh a si cu tluk ṭhan khawh a si zu hna din ṭhan khawh a si nu hna tluk khawh ṭhan a si lihchim khawh ṭhan a si sihmanhsehlaw a peng ti lo a peng ti lo cucu aidannak a si. Thluak lawng i a comi nunnak ahcun sualnak kan tuah tikah ai peh kho peng mi a ca ti lo. Sihmanhseh nunnak takin Thiang Thlarau a comi nun ahcun na sual hmanh ah a catu na nei la. Serem lonak a petu na nei peng la. Bawipa ka ngaithiam hi ngaihthiam na hal la. Bawipa cu na hal zat paoh ngaihthiam a pe khotu pa a si. Cucu ai dan tuknak a si. Cu dirhmun ah teh tuzan caan ah thawngṭha ngaimi ICBC ka unau vialte cu dirhmun pahnih ahcun khoika dah na dir? Thluak lawng i a fiangmi na si sual si si cun tuzan ah thlacamnak in na pum rak ap ve. Bawipa, Thiang Thlarau, nangmah nih hngalhnak, fiannak ka pe ko tiah a rak hal u ti kha ca kan duh hna cu si. A donghnak lei ah chim ka van duhmi cu lamhla piin a rami arfi zohthiam pawl hna nih an hngal cia bak lo an nih cu an cawng ve lo. Arfi zoh chom bak in an van kawl. Naute Jesuh, mi khamtu Jesuh biak ding an van kawl. Kawl chom in hal chom bak in a hmun tiang an va phai i naute ṭha te an va piak an ton. Cu lawng si loin tukhal pawl hna zong nih an tu kal tak bak in dawh ṭih le phang bu tein an va kal ciammam le naute kha an va ton le an bia ti kan hmuh. Unau, tuzan caan ah naute na ca i a luancia kum tampi nangmah khamhnak ca dingah a chuakmi hi na tong ve tak cang maw? Na bia ve tak cang maw? Amah he nan tong ve cang maw? Bia nan ruah bal maw? Amah na va thangṭhat ve maw? Na va bia ve maw? Cucu a biapi tuk lai. A kong lawng theih hi ti hlah seh. A kong lawng hngal a za lo. A kong lawng chim a za lo. Mah nih ton ve bak, mah nih i tlaih ve bak, pom ve bak kha kan herh. Pathian a ṭih i Israel khamhnak a rak hngakmi pa Jerusalem khua ah Simeon timi pa a rak um e ti si kha mu a rak um ti si. Ngakchia Jesuh cu a ti a nu le pa nih phung nih a tuah tawn bantuk tein biakinn an van chuahpi e a ti. Simeon nih naute cu a van hmuh i a pom i a ti Pathian ka thangṭhat a ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Simon nih van chimmi cu zeicahtiah a ti miphun vialte zohchih in a ti khamhnak ding na rak timhmi cu kan mit hrimhrim in kan hmuh cang a ti. Simon nih a van piah ṭhan rihmi cu nihin ah hin a ti maw Bawipa a ti nangmah nih na salpa cu dai tein ka rian na ka limter e a ti. U le nau hna, Simon nih khamhnak a ca hrangah khamhnak a rak chung nau ti a rak hngah peng ve. Sihmanhsehlaw tu cu aman a ton taktak cang e, a pom ve taktak cang e. Bawipa, nihin ni ah na salpa hi diriam tein ka rian na ka limter e ti. U le nau hna, na rian ai lim ve maw? Tuchun caan ah khamhnak kan co lo ahcun, khamhnak kan hmuh lo ahcun rian lim lo a rak si. Nihin ni ah Christmas a chuah paoh ah naute kan ca a chuak te kan chim lengmang. Na chuah hlanpi kan ca a chuak cang. Cu a chuak cangmi te nihin ni ah hin na pom ve tak maw? Khamhnak an sertu piak pa, khamhnak thisen an thlet piakmi pa hi na hmu tak ve cang maw? Na co ve tak cang maw? Na rian na lim maw? Ti hi tuzan caan ah kan chim khawhmi thawngṭha siseh law a ngaitu vialte kan caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Dawtmi u le nau vialte hna, tuzaan i Pathian thawngṭha kan theihmi a ṭha tuk hringhran. Atu cu kan caan a donghnak lei ah kan phan cang i tlawmpalte thawngthat ta kan van duh. I thaizaan hi a donghnak zaan a si cang lai. Cucaah hi program a dongh tiang te thawngṭha rak kan hrawm u tiah kan in sawm hna. Kan umnak hmun cio hi Pathian thawngṭha ngaihnak biakinn thiang ah ser in thaizaan zong atu bantukin online in Pathian thawngṭha ngaihnak caan a um rih lai. A donghnak a si lai i thaizaan i thawngṭha a kan chim duh dingmi cu Reverend Saifung a si lai. Cun solo in Pathian thangṭhatnak thawngṭha a chimtu dingah Elizabeth a si te lai ti kha thawng ka van in that duh hna. I kan donghnak lei si cang bantukin atu ah hin solo Pathian thangṭhatnak hla kan van ngai lai i cu dih tikah keimah dirhau ti loin thluachuah thangṭhatnak hlan kan sak tikah Reverend Lal Cung Awi nih a kan hruai lai i thluachuah peknak he kan caan kan dokter te lai ti kha von chim ta kan duhmi a si. Atu cu Pathian hla thiang in thawngṭha ngai rih hna usih tiah kan in sawm hna. Na thazaang na der maw? Na thinlung a zaw maw? Na hawikom ca bik nih na sin biatak a chim ti lo tikah nun re a thei maw? Ruahchannak a dong maw? Na tuahmi thil vialte zeihmanh lo thil i an cang dih tikah Na nunnak Jesuh pe law na thei sinah chia a dawtnak le zaangfahnak nih an hel an kaltak lai lo. Zumhawktlak hawi ṭha a si, bochan tlak unau a si. Na sinah zungzal in a um, a nunnak pek tiang in an dawt. Na tuah cia sualnak hna na nun ah thlalang bang an lang i minung nih na suah bing a si an ti lio caan le na thinlung nih an hngal thil ṭha lo a si tiin sihmanhseh caan tampi tuah lo ding tuah in na caan a liam tuk ah Na nunnak Jesuh pe law na thilri na sinah chia a dawtnak le zaangfahnak nih an hleng an kaltak lai lo. Zumhawktlak hawi ṭha a si, bochan tlak unau a si. Na sinah zungzal in a um, a nunnak pek tiang in an dawt. Rethei le thilri vialte. Na sinah dinnak kan pek lai. Ka sinah mi bei na thirit a zang lai. Oh, na sualnak cu sen dawh bangin sen in tom kho hmanhsehlaw kan thianter lai. Hawhra bang na rang lai. A biakamnak a si caah na nunnak Jesuh pe law a ka ṭhatnak hal na chim na ning an herhmi hna an tei piak lai a luatter lai. Zumh tlak ṭha si mawsun tlak unau a si. Na sinah zungzal in a um a nunnak pek tiang in an daw. A nunnak pek tiang in an daw. Kanmah le kan sarim ning cio tein thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in tuzan kan program kan donghter lai. Tuzan a zan nganak online revival program kan ngeihmi ah Pathian thawngṭha a bia le hla aa hrawmmi zumtu nulepa ulenau fale kan dihlak cungah hin a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a dawtnak, a sunglawi bik cemmi kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpinak le hawikomhnak cu atu le a zungzal dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen.